Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Marc 2025, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. US or modot Rohingyar racén baráibar. Mog bagir zimmadaror mocra Bútirong cóorot. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Caina sófor óiye de yíanot Rohingyar kúci. Arkan raijjo Mondu elakat karfí goijjé zari Mog bagiye. Militrir fóti ham gorí aiyédde ALP r dhái lorasora daházar hoi elan Mogor dhaiyor. Hóboror tofsil. US or zobinor uore noya president boni aiccé de Donald Trump or hókumotor torfóttun Bangladecór kemor Rohingya ókkololla buliyóre 73 miliyonore WFP r hañsé di giyé de yíanore 27 tarík Marc 2025 or hálotor máze US hókumotor hotá hoiya zimmadar Tammy Bruce or torfóttun elan goríyore aiccé. WFP r torfóttun Epril macór 1 tarík lótiyóre Rohingyar racénore 6 dholar gorí di zaibou hoiyé de yíanolla buliyóre ehónor thaimor máze dec duniyar moóttun WFP lóti cúru goríyore UN cif ókkolor torfóttun elan gorí aiccé de yíanolla buliyóre US president Donald Trump or hókumotor torfóttun Rohingyar racén baríbolla buliyóre 73 miliyon iín WFP r hañsé di giyé de hoiyóre yó US hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddú Bangladec Kos Bazarot asé de Rohingyar ekzonor fice Epril macór 1 tarík lótiyóre 12 dholar gorí di zaibolla dú Bácon córot asé de Rohingyalla ekzonor gá 13 dholar gorí di zaibolla buliyóre yó fáisala óiye de yíanore Refugee Relief and Repatriation or Commissioner zimmadar Mohammod Mizanur Rahmanor torfóttuno elan goríyore aiccé. US president Donald Trump or hókumotor torfóttun Rohingya ókkololla buli modot gorí giyé de yíanolla buli WFP r torfóttuno becá-becí cúkuriyare adai gorí aiccé de yíanoddú Rohingyar racén zodi hom fadde óile Rohingya ókkol becá-becí tokolifor sámna gorí aitó de yíanore yó UN cif Antonio Guterres or torfóttuno elan gorí aiccé de yíanoddú ehónor thaimor máze ódode 12 dholar goríyore Rohingya ókkole racén fai zaibou de yíanolla buliyóre UN or torfóttuno becá-becí kúci zahér goríyore aiccé de yó asé. Lamba thaim foijjonto kemor Rohingya ókkololla buliyóre US or torfóttun modot gorí zaibou de yíanore yó elan goríyore aiccé. Yían óiye de US report. Arkan raijjo Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhái Mog bagir militri zimmadar Thume Naing hoóde ite Bútirong cóoror máze 26 tarík Marc 2025 or hálotor máze foóñsiyóre Mog bagir zimmadar ókkol loiyóre boiçókot mocra goijjé de yíanore Arkanottún report diyóre aiccé. Honókkiye hoói nofaré fán torika loiyóre Mog bagir zimmadar Thume Naing Bútirongor máze foóñsiyóre Bútirongot diyé de Mog bagir zimmadar oddó Mondut diyé de Mog bagir zimmadar ókkol loiyóre boiçókot mocra gorí aiccé de íbar máze Rohingya musolman ókkolor babote mocra goijjé de yíanore yó kúfiya report faa giyé de yó asé. Arkan raijjor bútore Rohingya hoóde koum íba Mog bagiye honódin estemal nogoríbou. Ehónor thaimor máze tará estemal gorí aiyédde Muslim hoiyóre estemal gorí ailé yó Rohingya hoóde nam yíanore honódino Mog bagiye estemal gorí nuaiyédde yíanoddú ehónor thaimor máze Bangladecór kemor máze asé de Rohingya ókkolore wafisir mamlar babote dec duniyair torfóttun ham goríbou de dahá zadde yíanolla buliyóre Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore gosíbolla toiyari nái de yíanore dahá zadde yó asé. Mog bagir zimmadar zodi Bútirong elakat foóñsi mocra goijjé mani Mog bagir babote tará mocra goijjé, Rohingyar honókkan fáidar rasta loiyóre nogorí Rohingya ókkolor uore tará din din ocánti ókkol diyóre aiyér. Rohingya ókkol Bangladecót asé de ítararé cántir torellói Mog bagi loi zaibou de yíanor yó dahá no zar. Aró uskainna hotá ókkol din din Mogor torfóttun nelaiyóre aiyér de yó asé. Mocra íbar mazé elan gorí aiccé de Arkanot dó Bangladecór címari mozbut gorí ham gorí zaibolla buli tará elan gorí ailé yó Mondu elakar mazé uggúa zobordós hámela uggúa óibar asé hoiyóre yó Mog bagir zimmadar Thoimma Naingor torfóttuno elan gorí aiccé de yíanot dó Rohingya ókkolóre Rohingya hoiyóre estemal no goríyóre cántir torellói Rohingya lakkán báfa sinta yó gorí aiccé de nái de yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé. Yían óiye de Arkan State riport. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunus 26 tarík Marc 2025-or hálotor mazé Cainar zobinor uore sófor ói aiccé de yíanolla buli Rohingyar torfóttun becá-becí kúci zahér goríyóre Bangladecór hókumotoré cúkuriya yó adai goríyóre aiccé. Kemor Rohingya ókkolé elan gorí aiyér de Dhaktor Muhammod Yunus Cinar mazé sófor óiye de íbar mazé Rohingya lakkán honó sóiyi torofór ham ói aibóu de yían acá dahá zar hoiyóre yó Rohingya ókkolé elan gorí aiyér de yíanot dó Cainar hókumotor zimmadar loiyóre dó Cainar hókumotor Prime Minister loiyóre yó Beijing cóoror mazé mocra gorí aiccé de yíanoré yó Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttuno elan gorí aiccé de yíanot dó ehónor thaimor mazé lamba thaim foijjonto kemor mazé fori asé de Rohingya lakkán cántir torofór hotá Bangladece hoói zaibou de yíanoré yó Rohingyaye elan gorí aiyér de yíanot dó Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttuno e hotáganoré elan gorí aiccé de Folostinor Gazar mazé solodde mamela dó Arkanor Rohingyar uore solodde mamelaré hól gorí zaibolla buli Cainattún zimma asé hoiyóre yó Cainar hañsé Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttuno elan goríyóre aiccé. Yían óiye de Bangladec riport. Arkanor Mondu cóoror mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje de dhái Mog bagi ókkolé ehónor thaimor mazé noiya torika loiyóre ar mottá yó 27 tarík Marc 2025-or hálotor mazé karfi zari goijjé de yíanoré Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanot dó Mondu elakar mazé zetuwá koum asé koum ínolla no goré cúde Rohingya musolman ókkolólla buli karfi zari goijjé de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanot dó raitor 9 bazer baára nele dóile Mog bagiye thíki thíki guli maribóu de yíanot dó bina 4 bazor bútore zudi nele dóile Mog bagiye thíki thíki guli maribóu hoiyóre yó Rohingya ókkolór uore becá-becí dómki diyóre karfi zari gorí aiccé de yíanot dó musolmanor Romzanor thaimor mazé foijjonto Mog bagir torfóttun karfi zari gorí aiccé de yíanot dó mosídor bútore zudi lotfat dóile yó zorái dibou hoiyóre Rohingya ókkolór uore becá-becí dómki ókkol diyóre aiccé de yó asé. Arkanor Mondu elakat asé de Rohingya ókkolór uore noiya torika loiyóre Mog bagiye karfi ókkol zari gorí aiyér de íbar mazé Arkanor Rohingya ókkol becá-becí perecanit asé de yíanot dó ehónor Romzanor thaimor mazé foijjonto zudi e torika loi Mog bagiye Rohingyar uore noiya torikar ham ókkol gorí aiyér dóile Rohingya ókkol Arkanot tákite becá muckil óibou de yíanoré yó perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Yían óiye de Mondu riport. Militari zimmadar Min Aung Hlaing loiyóre ham gorí aiyér de ALP dhái zennó asé ibá ehónor thaimor mazé Arkanor mazé becá-becí bol cóktir sáte lorasora gorí aiyér de yíanoré Mogor dhái ókkolór torfóttun elan gorí aiyér de yíanot dó Dhaktor Ei Maung Lwin ttú cúru goríyóre Daw Saw Mar Ra Zing hoó de ibá zimma óiyoré ehónor thaimor mazé Arkanor Sáittoi cóoror mazé becá-becí lorasora ói aiyér de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanot dó ALP dhái hoó de ibá Mog bagir ducmon, Mog bagi hoó de ibá ALP r ducmon. Ehónor thaimor mazé Sáittoi cóoror mazé ALP ókkol becá ham gorí aiyér de yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Sáittoi riport. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.